Non MP kilik ahut Congress Rajaria song pen MP ang hoya Farman Karjab Dunji aphan kangwai tangabang phu Karbiang Long Autonomous Council along abarim CM Joyraming leng aphan Pini West Karbiang Long ang kangarlo prek jama hawara long kang thum karnia sai deng pon si Karbia poho pen archupon rintilo Ilitumakhai akar inai lake Article 244A henlo Article 244A a Farman komada songsi a hok pet pen Parliament a hem kang tiralong ke hangdun po. Rada tung pen ke vote nang pidun si kedam tanga por an sitami MP nang pamandun bomlo. Bon sitami Article 244A puthak Parliament along ko anang deng si kele damloma lake hawar arada tum sitami non kachini atum si ke onglo. Tangte non aphong a election mati kilik ke rat pen komada phansi apuna chak ki chok pamni a MP ingwai pon pomalaki muapor si ilitum chinipo athema song tina tum tami aphong tina election mate kilik ahuta Article 244A amendment si mai thayalong tami than pon bom titilo bonsitami kedam tang anapor ke Article 244A ke mandua song atumta nang pachut pipetetlo nona dihu MP kilik ahut Congress a song pen MP ang hoyalong kilik kachedan dun chia bang phuke kaning je pona tengke pulote BJP atum nangki pivek ji a hemprek pulote non ke nangpi unloke thangbakma central pen kedanglok state Ladakh Karbiang Long ta BJP loke piapot lo nangpi un edetke BJP pen ke mentu neta Article 244A ke nang papleng pi un ilo lasi nilitum asong le ke hailote Article 244A ke pleng vekpo thangbakma Rahul Gandhi aphi Indira Gandhi alamchak papleng vekji pusi Rahul Gandhi tami chechak ponlo lapenili tami ke hailote Parliament a hemkang thiralong ke chengsi ke Article 244A puthaksi ningje dunpo lapen ilitumakar inai Article 244A sitami longvekji pusi pherangke pen karjupon ho Joyraming lengpen nang pachini dun tangte ingleng asang ho pen kaningje lamthe arjupon iktha message ke pila lo Article 244A implement aphan bor ipo lapen hadak ningje erlo Rahul Gandhi itu ma alidar ningje erlo ni pia commitment ni papleng populo laso pia bangke dak durniti anak ke ong lahiu bang te SIT ke doya ke banjia phan ke tumbor ipo lapen non rong rup ke doana rada tum ke duk kisung pan ke payog ye pen kuson se ke klempon se ke meje manu tum la ke sik pon bomlo lapen non MP kilegalong BJP pen kache toydun Amar Singh Tiso ke kachopang lim thek pik highway along land compensation pen kedanglok ke pinangan ki chopang lim abang puke radatum chini pamme pu pinrem pon si MP kilegalong Congress le ke highlight Article 244A ke pleng vek pu si mayalong lamthe jaipon tangte mayalong kaningje pon lamthe non nanglitum arjupon ikha kota purlaina longya kota claim kota puri danibo ciri hari si pro depan ciri ini nang pinot kota nang puri ko tidak niat kota babo এইজন প্রার্থীকে এটা বিজেপি সকলৰ প্রার্থী দিয়া হৈছে আৰু বেলেগ ভাল মানুহ পাবলৈ নাই আমাৰ ভাগ্য বুলি ভাবিছো মই ৰাজনৈতিক পৰ্যালোচনা কৰিছো কিন্তু এইবাৰ নিৰ্বাচনটো নিশ্চয় কংগ্ৰেছ কাৰণে ভাল দিন আহিব বুলি ভাবিছো কিন্তু তাৰ আমি পৰিশ্ৰম কৰিব লাগিব Dongkamukam ben Wiki be Karbiang Long Live